Good morning, everyone. Sobse poila Isor laga salam ani ase ami sob ke. Aji Saturday ase, aro ami bi Saturday healing program te jai ase. Aji ami khan prayer center te every Saturday moikhan healing service thake. Aji bi encouragement ekta kobole mon ase. Ami khan life te sob manu aim in life rakhi ase. Acha time para na ki hobo koina bacha khan ke dile bi doctor hobo, engineer hobo, etu khan sob alag alag koi. Etu nishina ami khan sob aim in life rakhi. To moi aji kobole mon ja ami khan ke, ami khan la aim in life to rakha to bhal ase, dream, wish etu bi bhal ase. Hoile bi life te ekta ami khan goal rakhibo lage, determination na. Goal koa to hoile to determination ase de. Means determination to goal ase. Ami khan football khila manu khan bi, khila manu sob tu hoile to any time pass nakhile. Goal dalibole karne khile. Tai khan la maksad tu hoile to goal ghusabole. Aro kiman goal ghusabo, etu khan jitibo. Etu nishina life te ami khan ki achieve kuribole mon ase, etu ami khan khilibo lage na. Engineer hobo, doctor hobo koina study nokurina ghumai thakile nohobo na. Etu nishina he ami khan life te ki aim in life, ki goal rakhi kena ase, etu ami khan focus kuri kena alchi nokurina tate kuribo lage de. Etu karne aji ami khan sob ke encourage kuribole mon ja toh, apni la life te goal ekta rakhi na ase naki? Nokhomabi, olabi. Apni ki te interest ase, tate kuribi. Moi Isor la kam di ase, moi Isor la kam mon di kena kuri de. Moi Isor la kam moi kiman parim koila takot para kuri. Etu nishina apni exam dibole mon ase naki? Mon di kena lesson puribi na, apni la kam bi etu ase toh. To etu nishina he, ami khan life te ki apni para kuribole mon ase, tate kuribi, focus kuribi, target rakhibi, aro apni la life te success hobo. Dei, bye, salam.